Ва алейкум ассалам. Делера салам маршалла хуьлда, за собар бохуш. Алла реза хуьлда шу маьждиг массарна. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Дела реза хуьлда. Вай хьехам бийр бу, иншааллах. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد. Хьоме вежарий, йижарий, таханлера вай дийцар хир ду ревностах лаьцна. Эмгаралла олу цунах вай маттахь. Ревность иза хӀун бахар ду, тӀаккха бусурба саги сифат ду иза, хьенан сифат ду иза. И ца хилча, стаг ийман долуш хуьлу, ца хуьлу аьлла, цунах лаьцна дийцур ду вай. Вайна ма-хаъара, вежарий, сий бохуш долуш долу хӀуманна юкъахь дукха хӀума догӀуш ду. Сий бохуш долу хӀума дуй, вай кхетаме эр ду-кх иштта. Бусурба динехь сий бохуш долуш долу хӀума иза лекхар леррина ду. Шен сий лардар. ХӀора а саге, хӀора а Делан лай, АллахӀ Дала дӀаделла цунна сий ду, хьайн сий ларде аьлла. И сий лардар иза кеп-кепара хуьлу, тӀаккха и сий бохуш долу хӀуманна юкъа догӀуш дуккха хӀума ду. Шен цӀий лардар, шен цӀе ларъяр, шен рицкъ лардар, шен дезал ларбар, шен латта хуьлийла. Массо а стаге паччахьал кӀелхьа мел долуш долу хӀума лардар, иза цу стаге декхар ду. Иза лардар, иза лардеш дӀакхалхар АллахӀ Дала, Делан Элчанагахула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдалийтина: «من قتل دون عرضه فهو شهيد». Милла валахь шен сий лардеш кхелхинарг, иза шахӀид ву аьлла. Оццул а доккха, йоккха меттиг оцу ислам динехь йолуш хӀума ду и сий бохуш долуш долу хӀума. Ислам дин доцург къаьмнашкахь, иштта цу къаьмнаш юкъахь вай къам ду, и сий бохуш долу хӀума иза готтур лекхар, кортан лекха диллина эр ду-кх вай, Ӏарбой цхьа алар ду-кх иза, кортан лекха диллина, и сий бохуш долу хӀума иза готтур ларвеш хилла вай дешкара дуьйна. Иштта ислам дино чӀагӀдина, тӀе могӀара тоьхна хӀума ду иза. ТӀаккха и сий бохуш долуш долу хӀума, цуьнан цхьаьх болуш болу чулоцам бу ревность. Ревность. Ай, и эмгаралла бохуш долуш долу хӀума ца хуьлахь, цунна саган, муьлхха саганна и сий ларлур доцуш, ларлур доцуш. Сий лардар уггар хьалха шен дезалан тӀера дӀадоладала дезаш ду. Уггар хьалха шен хӀусамнана. Иза цуьнан сий ду. Иза цуьнан сий ду. Йиша, воша, нана, ша дерг церан хьокхалуш долуш долу хӀума иза сий кӀел догӀуш хӀума ду иза. Сий кӀел догӀуш хӀума ду иза. Масала, хьан долахь болуш болу нах, я хьан гергара нахана цхьаъ зе а дахьаш тӀевеача, цунна зе дайтур дац-кх иза, хӀунда дайтур дац? Хьан долахь бу уьш, я хьан нах бу уьш, цунах сий лардар олу. ТӀаккха иштта и сий лардар ду шен стен хӀуманаш ларъяр. Шен стен хӀуманаш, шен йиша елахь, масала, нана, я шен хӀусамнана елахь, цхьа уьш ларбар, муьлхха кепара и делахь. Иза сий лардаран юкъа догӀуш ду. ТӀаккха къаьстина хӀара категори сий лардар, иза хир дац стаге нагахь санна цуьнга эмгаралла яцахь, ревность яцахь, ревность бохуш долуш долу хӀума дацахь. ТӀаккха сий хьокъехь цхьа Ӏилманчо, байтанчо аьлла, цхьа дешнаш хьахор ду вай: «وإن من الناس من لا يبالي لو فقد نفسه وماله كله في سبيل الدفاع عن عرضه». Бакъдолуш вайна юкъахь нах бу шен даьхни шен са а ца кхочуш, шен сий лардархьама. Иштта вайна юкъахь, вай къоман юкъахь хилла бу тӀемаш долчу хенахь шайн мохк ларо, шайн дезал ларо, шайн сий ларо, ша Далла дуьхьал дӀабахана хилла бу уьш. Иштта кепара нах дукха нахана юкъахь хилаш бу. ТӀаккха Хьассан ибн Сабит, радияллаху Ӏанху, иза сахьаби ву иза, цо аьлла долуш долуш долу дешнаш хьахор ду вай: «أصون عرضي», сайн сий лардо ас боху. Иза цӀандо ас, цунах боьхалла ца латуьйтуш. «بمالي لا أدنسه», дуьненан даьхни оцу сийна хьалха а дехина, и сайн сий бехдийр дац ас. «لا بارك الله بعد العرض في المال». Дала беркат ма дойла. Дала беркат ма дойла, и сий дайина, и сий беха а дина, доккхуш долуш долуш долу оцу ахчанах, оцу даьхних боху. Аллаху акбар. Ма чулоцам болуш дешнаш ду хӀорш. «لا بارك الله», боху, «بعد العرض في المال». Дала беркат ма дойла, сий дайуш, сий бехош даьккхина долуш долуш долу оцу даьхних. Цул а деза лерина ду шен сий лардар. Иза муьлхха а борч волуш волуш волу стага хила дезаш хӀума ду иза, качество хила езаш ю иза. ТӀаккха иштта и ревность бохуш долуш долуш долу хӀума, иза доцуш волуш волуш волу стага, иза саг вац. Делан дино иштта аьлла иза. Ревность шен долахь болуш болуш болу зударшца эмгаралла йоцуш волуш волуш волу стаг, «هو لا يتصف بصفة الرجولة», аьлла. Иза къонах олу-кх вай маттахь. Къонах нах бохуш болуш болуш болу нехан категори кӀел вогӀур вац, шен хӀусамнана, йиша, цаьрца эмгаралла йоцуш волуш волуш волу стаг, уьш муха лелча а, цара хӀуъа лелийча а, бала кхочуш воцуш волуш волуш волу стага цу къонахалла цӀе цу кӀел вогӀур вац. Делан лайнаш: «إن من الأخلاق الحميدة خلقا عظيما». Бакъдолуш, хаза долуш долуш долу гӀиллакхех гӀиллакх ду, деза а долуш, «وطبعا جميلا», Дала адамашна чудиллина долуш, «يحمل الرجل على حفظ نسائه». Стага шен зударий ларбаран тӀехь тӀенийсош волуш волуш долу гӀиллакх ду иза, «وأهل بيته», шен хӀусаманна ахьлонаш ларбарна тӀехь тӀенийсадеш гӀиллакх ду иза. «من كل فاجر وغادر», муьлхха а боьха стагах а, иштта тӀехволуш, вон ойланаш кийрахь йолуш волуш волу стагах а шен дезал, шен зударий ларош гӀиллакх ду иза. «تزيد في الرجال بقدر إيمانهم وشهامتهم وكرامة أنفسهم». Божарийн кийрахь церан ийманага хьаьжжина и гӀиллакх а долуш, и сифат а долуш, иштта церан синошка хьаьжжина и гӀиллакх церан кийрахь дан а долуш. «ذلك الخلق ذو أهمية كبيرة». Вай хӀинца дийцур долуш долуш долу гӀиллакх, иза готтур чӀогӀа, готтур чӀогӀа тидам болуш, готтур лакха гӀиллакхех гӀиллакх ду-кх иза. «خاصة في هذه الأيام التي كثر فيها الفساد». Къаьстина окху деношкахь, вай Ӏеш долуш долу окху заманангахьа и гӀиллакх, и сифат Стагага хилар готтур чӀогӀа хьашталла ма ю, готтур чӀогӀа стаг хьашта ма ву и сифат шега хилайта. Окху заман боьха йолуш йолу заман чохь и сифат готтур чӀогӀа дукха хила дезаш, хӀунда аьлча, والتي سعى فيها أعداء الإسلام لإفساد المرأة المسلمة, хӀунда аьлча Делан дин мостагӀий малха бузера, иштта малхбалера мостагӀий бусурба умматан тӀехь тӀе бирзина даьнна, бусурба йолуш, цӀена йолуш йолу, оьзда йолуш йолу бусурба йоӀ талхъя, цуьнан иза боьхаллангахь чу йожая, иштта хӀара боьха зама хилар бахьана долуш, бош стаг готтур тӀех хьашта ма ву, и амгаралла бохуш гӀиллакх, и сифат шега готтур тӀех хилайта. Бакъдолуш, вежарий, оцу амгараллан гӀиллакха иза доккха гӀиллакх ду шуна. ركبه الله عز وجل في فطر الرجال. АллахӀ Дала боьрша наха хьакхуллу шайхь, церан дегнаш чу диллина гӀиллакх, сифат ду шуна иза. قال علامة بكر أبو زيد. Бакр Абу Зайдо ма-аллара: الغيرة هي ما ركبه الله في العبد من قوة روحية تحمي المحارم والشرف والعفاف من كل مجرم غادر. ГӀийрат бахар, амгаралла бахара, иза АллахӀ Дала шен лайн кийрахь диллина ницкъ бу иза. Сах боьзна болуш болу ницкъ бу иза, оцу ницкъаца лайно шен дезал, шен зударий ларор бу, шен сий, иштта шен цӀоналла ларор ю. من كل مجرم, Ӏовдал, оьсалла стагаха, иштта тешнабехк шен кийрахь болуш волу стагаха. الغيرة غريزة فطرية. Амгаралла иза Дала окху дуьненан мел долуш долу халкъ, окху дуьненан хьан мел кхоьллина волуш волу стагана чу йиллина инстинкт олу-кх цунах. Чу диллина сифат ду иза. Дала ислам дин доссадалле, стаг хьакхоьллича, цуьнан кийрахьа муьлхха а кхин йолуш йолу чувствош санна, инстинкташ, масала, интуици хуьлийла, кхин йолуш йолу чувствош санна, Дала и амгаралла а муьлхха стаганна, боьрша стаганна кийра диллина фитрат ю иза. Фитрат ю иза. Ай, ослу иза стагаг хила езаш. وصفة ربانية, Делан сифат ду амгаралла. وسجية نبوية, пайхамарийн сифат хилла а долуш, وخلق محمود, хьестина гӀиллакх ду иза, وصفة حسنة, дика долуш долу сифат ду иза. والغيرة كانت موجودة في الجاهلية قبل الإسلام، حتى قال شاعرهم. И гӀийрат бохуш долуш долу хӀума, адамаш иш бусурба динехь бахкалле а, шен хӀусамнана, йиша, гергара нахана тӀехь хилла хӀума ду иза. Ислам дин чохь иш чу бахкале, ислам дин дале, жахӀил нах Дела воцучун корта бетташ болчу заман чохь а цу божарийн кийрахь хилла сифат ду иза. ГӀийрат бохуш долуш долу хӀума, иза зуццаганна совгӀат ду иза, и кхеташ цунах елахь. Боьха болуш болу нахаха иза ларъяр, цуьнан цӀоналла ларъяр ду иза. Дац иза цхьаболу болуш болу зударшна ма-маттара, иштта чубохкар, царна гатто яр. Цуьнга шена мала а и ца лелайтар, и цу кепара иза охьатаӀаяр дац иза. Бакъдолуш, и доцург хӀусамненан хьукъукъех хьакъ ду, ай, боьрша стага шен зудан дӀадала дезаш долу хьакъех хӀара хьакъ ду, и хӀусамда цуьнца ревнивый хилар. Эмгаралла йолуш и хӀусамда хилар, иза оцу зудчуьнан и хьахатта, оцу шен хӀусамдега хьахатта бакъо йолуш хьакъ ду иза. Дала и цо лар ца доьху кхана догӀур долуш долу къематачу дийнахь цуьнгара и хоттур долуш. Эмгаралла иза далил ду хӀусамдена шен хӀусамнана иза Делан дуьхьа езаш хилар, цуьнца боьзам хилар. Цхьана стаго шен хӀусамнанаца эмгаралла совъяьлла, и эмгаралла готтура чӀогӀа йолуш аьлла йолуш йолу цхьа бейташ, цхьа стихеш хьахор ю вай, хьовсалаш. أغار عليك من عيني ومني. Хьоьца, шен хӀусамнаниг боху цо, хьоьца эмгаралла лелайо-кх ас, сайна тӀехьа а, сайн бӀаьргаша а хьоьга хьажийтарна тӀехь ревнивый ву-кх со боху. ومنك ومن زمانك والمكان. Хьо чу йолуш йолуш йолу заманах а, хьо йолуш йолу меттигехьа а ревность ма ю сан. ولو أني خبأتك في عيوني. Хьо ас сайн бӀаьргаш чохь хьо дӀалачкъийча а, къематде тӀехӀотталц, ما كفاني, суна тоьар ма дацара и боху. Аллаху акбар. ولو أني خبأتك في عيوني. Ас хьо сайн бӀаьргаш чохь дӀалачкъийча, цхьанне хьо гайтуш йоцуш, къематде тӀехӀотталц, суна тоьар ма дацара и боху. Аллаху акбар. Бакъдолуш, сий бохуш дерг иза хаьддаза мах болуш хӀума ду иза. И сий лардан нах цхьа хӀума а кхуодеш доцуш, шайн синоша а ца кхуодеш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аллара: «من قتل دون ماله فهو شهيد». Шен даьхни ларвеш дӀакхелхинарг иза шахӀид ма ву. الغيرة أو الغيرة من صفات الله تعالى. АллахӀан сифатехара ду ревность. وهي كذلك صفة من صفات المؤمن الصادق. Иштта бакъ волуш волу, АллахӀ бакъвина волуш волу, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвина волуш волу цӀена муъмин, тешаме бусурба стеган сифатехара сифат ду ревность. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله يغار». Бакъдолуш АллахӀ шегахь эмгаралла долуш ма ву, эмгаралла лелош ма ву, «وإن المؤمن يغار». Бусурба стаг ревность йолуш хир ма ву, «وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله عليه». Делан ревность ю шуна, Дала ца дезар ша хьакхоьллина волуш волу лайно хьарам хӀума латтар. Аллаху акбар. Вай хьакхоьллина волуш волу АллахӀ ву шуна вайца ревность латтош. Вайга хьарам хӀума латтар ца дезаш ву шуна АллахӀ Дела. Уггара чӀогӀа эмгаралла ерг иза АллахӀ ву, цул тӀаьхьа Делан Элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано ма аллара: «ما من أحد أغير من الله». АллахӀал тӀех гӀийрат йолуш цхьа а ма вац. Цундела и АллахӀа шега ревность хилар бахьана долуша, и шадолу боьха хӀума, зина, цу тӀе мел боьдуш болуш болу некъ ма бихкина АллахӀ Дала, иза ревность йолуш хилар бахьана долуш. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا أمة محمد, хӀай Мухьаммад уммат, والله ما من أحد أغير من الله, валлахӀи, АллахӀал тӀе гӀийрат йолуш цхьа а ма вац шуна. АллахӀан дезаш ма дац шуна, шен лайно боьхалла, зина дар, иштта зуда лайно зина дар АллахӀан дезаш ма дац шуна», боху. ТӀаккха цхьана дийнахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа саг, цхьа сахьаби тӀевеанера. Цо хаттар дира Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, сайн хӀусамнанаца боьхалла еш цхьаъ воллуш хилча, иза вен бакъо йий шен?» аьлла. Иза вен бакъо йий шен, цунна хӀума тоьхна, иза вен бакъо йий шен аьлла, цо иштта хаттар дича, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Бакъо яц, цхьа виъ тоьшалла ахь валаваллалц», аьлла. Цигахьа къамел хазаш Ӏаша СаӀд ибн Ӏубада вара, радияллаху Ӏанху. Цу шинга хьоьжуш Ӏаш вара иза. И къамел хаза СаӀда чӀогӀа ревность йолуш стаг хилла и шен хӀусамнаношца. Маре хилаза йолуш йолу зудабер ялош ца хилла цо, тӀаккха цо йитина йолуш йолу зуда, цунна цул чӀогӀа ревность йолуша, цуьнан тайпанахара нах боьхьаш я цхьа стаг воьхьаш ца хилла и зуда яле, цул шен хӀусамнаношца ревность йолуш. ТӀаккха и къамела хазаш Ӏаш волуш СаӀд, радияллаху Ӏанху, хьалаиккхира иза. Чу кхохкаваьлла, цӀий а ваьлла. «Муха ца мега?» аьлла, элира цо, Делан Элчан дешнаш шена хазача. «Сан хӀусамнанаца и болх беш шена гича, — элира цо, — валлахӀи, ша ирдина долуш долу тураца вуьйриг ма вара иза», аьлла. ЭгӀазга вахара иза. ЭгӀазга вахана, дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа Делан Элчано элира: «أتعجبون من غيرة سعد؟» Шен асхьабашка элира цо: «Цецдовла шу СаӀдин гӀийратах. والله أنا أغير منه. ВаллахӀи, со цуллал чӀогӀа ревность йолуш ма ву шуна. Соллал чӀогӀа АллахӀ ма ву шуна», элира цо, ревность йолуш. Бусулба нах, إن الغيرة سجية من سجايا النفس وغريزة من غرائز الفطرية. ГӀийрата иза са дуй, цуьнан сифатехара сифат ду иза. Иштта Дала кхолламангахь стагана чудиллина инстинкт, фитрат ю иза. ГӀийрата иза хӀун сифат ду хьуна аьлча, стаге дог чохь цӀе латош. Стаге даг чохь цӀе латоша сифат ду иза. Хьалха заман чу ислам дин Дала цхьа Ӏарбо тайпанахара цхьана сега йоӀ ядийна хиллера кхечу тайпано. Цу дегара пурма а ца доккхуша, ядийна хиллера цара шайна маре йига аьлла. ТӀаккха хӀара тайпа, оцу йоӀе да, шен тайпа эцна, тӀе а вахана, и тайпанах лаьтта, и тайпа хӀаллакдина, и шен йоӀ юхайоле, иза оьттача, цу йоӀана харжам битара цу дас. ХӀинца оха хьо ядийна йолуш йолу тайпа хӀаллакдина хьуна, Хьо хьайоху тхоьца я соцахь аьлла. Оцу йоӀо ша соц элира. Оцу ден балхана, ден аьлларг а ца деш, оццул цо тӀом бина хьаеккхина йолу йоӀас и къамел дар бахьана долуш, оцу ден ревность меттах яьлла, цӀа а веана, шен чохь мел йолуш долуш долу зудабер дийр боху цо. ЖахӀил ву шуна иза. Мушрик ву шуна иза. Са тӀедеана цунна, эгӀазга вахана, цуьнан ревность йолуш, шен йоӀо, шен доза муха хадий, ша лара хӀунда ца лерий цо, шега а ца хоттуш, ша я дийчахь, шен лара ца лерий цо аьлла, эгӀазга вахана, шен чохь долуш долу зудабераш дайира боху цо. Зудабераш дайа деза бара дац шуна иза. Цул тӀаьхьа Ӏаьрбишна юккъахь. Цуллал церан чӀогӀа ревность йолуш. Цуллал церан чӀогӀа ревность йолуша зудабер дича, иза дийна доллушехь дӀадулуш хилла цара. Оцу зудаберо шайна тӀе эхь дар кхераш. Ислам дин даллалц Ӏаьрбишна юккъахь леттина Ӏадат ду иза. Ислам дин деача, ислам дино дӀадаьккхина иза. Оццул ревность йолуш хилла ислам дин доцуш болуш болу нах. ТӀаккха бусурба нах муха хила безара? Шалха-кхолха, доьалгӀа тӀех ревность йолуш хила безаш бац бусурба нах. Ӏаьрбоша хьалха заман чохь шайн хӀусамнана тӀехаьнна йолуш йолу эмкал юхкуш ца хилла цара. Цунна чӀогӀа оцу эмкалаца ревность йолуш. Ойла йой вай. Ислам дин тӀедале ду шуна иза. Ислам дина дале хила хӀума ду шуна иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза чӀогӀа ревность йолуш саг хилла и шен хӀусамнаношца. Цхьана дийнахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен чохь волуша, шен чоь чу волуша, хааделла цунна цхьана Ӏуьргаха цхьа стаг чу хьожуш. Чохь зударий ма бай. Делан Элча боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа аьччиг хьаэцна, цу Ӏуьргах чу хьожуш волуш волу цу стаганна иза бӀаьрг чу отта юхе ма ваханера иза, и стаг цигара дӀаваьлла ца хилла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен зударшца готтур чӀогӀа ревность йолуш хилла иза. Иштта хилла, цуьнца болуш болу, цо кхиийна болуш болу лераме асхьабаш, радияллаху Ӏанхум ва ардахум. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь базар вахара иза. Базар вахана, нах, зударий, божарий, цу чохьа вовшаш иштта лелаш гича, элира цо: «ألا تغارون؟ Шу гӀийрат яц те, хӀай нах?» — элира цо. «Шу ца кхера те шайн зударийх и нах овхабалар? Шайн зударий цу нахана, цу божаршна гар шу ца кхера те?» — аьлла, элира Ӏали ибн Аби ТӀалибас. Цу кепара дегнаш, къонахий дегнаш долуш нах хилла уьш. Хьиджаба дегӀ дӀахьулдар бусурба зударшна, иза фард далле хьалхох бусурба нехан зударий, уьш дегӀ дӀахьулийна ца хилла уьш. Шайн Ӏарбой Ӏадатех долуш долу духар лелош хилла цара, амма ша хила ма деза, дегӀ дӀахьулийна ца хилла уьш. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, ревность йолуш саг хилла иза. Цо ревность бахьана, цуьнан ревность бахьана долуш Делан Элчанна тӀе а вахана, элира цо: «يا رسول الله، لو أمرت نساءك أن يحتجبن». Я Расулаллах, хӀай Делан Элча, хьайн зударшна амар хӀунда ца до ахь, шайн дегӀмаш дӀахьулде аьлла? «فإنهن يكلمهن البر والفاجر», бакъдолуш, Цаьрга вистхила тар ма ло дика верг а, вон ойланаш ерг а, верг а. فنزلت آية الحجاب. И дешнаш бахьана долуш, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала доссийра шуна. Хьиджаб тилла ала, дегӀ дӀахьулде ала, я РасулаллахӀ, хьайн зударшка аьлла, Дала аяташ доссийра. Аллаху акбар. Хьовсийша, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, ревность бахьана долуш, АллахӀ Дала бусулба зударшна дегӀ дӀахьулде аьлла амар доссийна-кх ворхӀ стигалахь лекхера. ГӀийрат ца хилар диясату олу цунах. ГӀийрат йоцуш волу стага диясат, дайюс ву иза. ГӀийрат ца хилар, иза доккхий къино хилар къа ду шуна. ХӀунда аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а къа хьахийна дац, цхьа а къа хьахийна дац. Иза ялсамани чу гӀур ма вац и къа латош верг аьлла, хьахийна дац, и доккха къа долуш бен. Иза доккха къа хилла бен. Делан Элчано аьлла, наммам аьлла дитташ кхохьуш верг ялсамани чу гӀур ма вац. Иштта кхиберш хьахийна, цу юккъа хьахийна шуна Делан Элчано дайюс, шен дезалшца бала кхочуш воцуш волуш волу стаг вуй, иза ялсамани чу гӀур вац боху. Аллаху акбар. Мел доккха хӀума ду иза. Дуй? Цундела, хьоме вежарий, стагагга ийман ма дац, цуьнга гӀийрат яцахь, цо мел ламаз дохь. Шуна хаийла, нагахь санна стагга ревность йоцуш велахь, цуьнга ревность яцахь, иза ийман доцуш стаг ву шуна. Цуьнан дог делла ду шуна. Цуьнан дог делла ду шуна. Цхьаболуш болу Ӏелам наха аьлла, хьан ийман على مستوى غيرتك, хьан гӀийратага хьаьжжина ма ду. Хьан гӀийратага хьаьжжина ма ду, аьлла, цхьаболуш болу Ӏелам нах. ТӀаккха. Иза мел доккха хӀума ду хаало вайна. Тахана керста наха бусулба нахана юкъера и сифат дӀадаккха къахьоьгу. Цара олу, ревность хилар иза хьайн хӀусамнанаца ревность хилар, иза шена мала а дӀа ца лелайтар, иза ца тешам бу олу цара. Ца тешам бу, хьо хьайн хӀусамнанах ца теша хьо. Эцу цхьа хьекъал доцуш болуш болу зударша тӀехтухуш ду, хьо сох теша ца теша аьлла. Оцу нахага корта айбина дӀаала мегар ду, ца теша аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала аьлла, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда иштта борш сте, боьрша стаг, и шиъ цхьаьна диссарш, царна юкъахь кхоалгӀа шайда ма ду аьлла. Цундела корта айбина цаьрга дӀаала мегар ду. Иза церан хӀилланехара хӀилла ду иза. ТӀаккха и сифат дӀадовлахь, Ӏелам нах ма-аллара, гӀийрата иза уммат къонахашна кийра диллина ма ду. والصيانة في نسائها. ЦӀоналла иза зударийн кийрахь йиллина ма ю. И сифаташ дӀадовлахь, адамаша акхарчех тарлуш ду. Акхарчех тарлуш ду. ТӀаккха. Ревность хьахийначара хьахор ду ас, вайна хӀинца ахка ду. ТӀаккха аьхкан обычно нека дан, лийча, хӀорд тӀе воьдуш зама ю-кх хӀара, юй? Сезон ю-кх хӀара. Шуьга хатта лаьа-кх суна. ХӀун маьӀна ду те? Саго шен йоӀ я шен хӀусамнана, я шен йиша хӀорда тӀе яхийтар. Цунна юххе шортикаш а йоьхна, божарий бехина. Цуьнан маьӀна хӀун ду те? МаьӀна хӀун ду хаьий шуна? И стага сага ца хилар ду шуна. ХӀун маьӀна ду те? Шен бер, шен йоӀ, хьалакхийна яьлла йолуш йолуш йолу йоӀ, иза подружкашца хӀорда тӀе яхийтар. Хьовсал, хӀорда тӀехь, аӀузу биллахӀ, цигахь долуш долу хьал массарна гина хир ду, телевизор чу гӀолла мукъана. Боьрша верг тӀе бедира йоцуш, зуда ерг тӀе бедира йоцуш. Доге, Discovery тӀе хьовсучу хенахь эккхарчий гиний шуна цхьа пӀелгаш санна хьан дохкуш, иштта адам хуьлу цигахь. Дела эгӀазло тӀе муха ца йогӀу аьлла, иштта пӀелг санна чӀора даьлла адам ду. Цу юкъа йохайта, саг ву бохуш волуш волу стаго шен бер царна юкъа дохайта. ДӀахьожу, хьахьожу. Цо ойла ца йо те? Цуьнан йоӀана цхьаъ тӀе вогӀу, боьрша волуш волуш волу стаг тӀе вогӀу, дӀаюьгу, хьаюьгу. ХӀун хуьлу цунах? Иштта волуш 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 волу сага, иза саг ву аьлла, цӀе яккха хьакъ долуш саг вац иза. ЦӀе яккха хьакъ долуш саг вац иза, цуьнга дӀаала деза. Тахана чӀогӀа даржа ма даьржина хӀара хӀуманаш вайна юкъахь. ТӀаккха кхин а хӀун маьӀна ду те? Овла юккъал, куяна юккъал, воша ву бохуш верг. Вода шен йиша я шен хӀусамнана. Оккха тӀама кӀел тесина. Важа ю шпакал тӀе хьаькхна, юьхьад. Готтур тӀе лаьтта бедарш а доьхна. 2-3 метр кӀаьжнаш тӀе а хӀоьттина, дӀасетташ, хьасетташ, дӀайоьду. ТӀаккха хӀара маж дӀа а яхийтина. ДӀавоьду, хӀун маьӀна ду те цуьнан? И стага велла стаг ву иза. Цуьнан кийрахь мискъала зарра ревность яц, эмгаралла яц. Иза шен ийманан дола дан дезаш стаг ву иза. Цо шен ийманан дола дан деза, велла стаг ву иза. Кхин а хӀун маьӀна ду те? Соцсеташ чу гӀол шен хӀусамнанан юххе а хӀоьттина. Цуьнца и снимать деш, дӀавоьду, цунна сетта а сетташ. Цуьнан маьӀна хӀун ду те? МаьӀна хӀун ду хьажа, и сага ца хилар ду. Тахана цхьа блогерш бу бохуш цхьа нах бу. Нехан зудабераш хелхадохуш, видеош йохуш, эца интернет чу тийсаш. Хьо декъаза ма вала хьо. Хьо декъаза ма вала хьо. Хьайн йиша иштта нахана нах хелха йохуш, видеош чу а кхийсаш, церах ахча деккхича хьуна муха хетар дара? Хьо декъаза ма валарг. Адамашна юкъахь лелаш долуш долу гӀиллакхаш ларде дезаш ву, иза блогер велахь, сан деда велахь. Ца ларвеш верг, цунна шена кхочуш дерг цуьнга дӀаала деза. Нахана готтур гуш болуш болу наха цара гӀиллакх ца ларийча, цара а ца ларийча, кхидӀа болчара хьамо ларвур ду иза? Цхьанна дас ларвур дац. Денна, буьйсанна Окху интернет чу шу бен гуш цхьа да а вац, шу а оьсал лелаш хилча, хьан муха ларвур ду иза? Цхьа жимма эхь ца хета шуна? Я ахча дехкича, цу интернет чу гӀо хӀуъа дича а бен хеташ дац шу? Нехан зудабераш чу а кхийсуш. Уьш снимать беш, церах рекламаш етташ. Я цуьнан воша хӀунда вац? Оцу цуьнан вошо бат хӀунда ца йохайо? Цу блогер велахь, мила велахь, цуьнан хьан хӀунда кхуьйсина сан йиша чу? Цхьанхьа вовшах бетталуш, хьенан ю, нехан йоӀаца охьахийша, цхьа, яра хӀун дин ду хӀара? ХӀара хӀун нохчалла ду вай дийцаш дерг? Яра мичара деана аша хӀара хӀуманаш? Керста нах маца лоьладо хӀара хӀуманаш-м дуй? لا حول ولا قوة إلا بالله. Юха приколаш йогӀу бохуш. Цхьа нах бу. Боьха къамел хьаладеш багаца. Собар де. Бийгаш, забар, яккха, ма яккха, цхьана дас ца боху, дино ца боху, кхин а ца боху. Ну, оьзда хила мегаш дац шу. Оьзда хиларх нах бехк баккхар кхера шу. Иза шадерг а, иза и йоӀ дӀайохуьйтуш волуш, цуьнан чу сага ца хилар ду, чохь болчеран ревность шайн бер мича доьду, хӀун леладо, хьенца лела ца хаар, тидам ца бар цуьнан бехк бу. ШолгӀа, шен чохь йолуш йолу йише сийларвоша и нах ца хилар цуьнан билгало ю иза. Бусулба нах бу бохуш лелаш бац вай тахана. Вай йоӀарш дӀа а хӀиттош, хьабаьхкина болуш болу хийра нахаца селфиш йоху, хелха а буьйлу, дӀа а сетта, хьа а сетта, подружке а хуьтту, оьсал а лела. Инстаграм чохь шайга модель хилла дӀаяхана, вай хӀун бусулба нах ду? Вайга тахана керста нахага йолуш йолу ревность ма яц вайга йиссина. ТӀаккха вай хӀун дан олу, вай бусулба нах ду? Хьуна-м ца моьттина, хӀей, сага хьо ламаз дича кӀелхьара вер ву аьлла. ХӀан, вер вац. Ламаз дан хала ма дац и. Хотя иза хала долуш нах бу. Моделаш церах бинарш милаш бу? Шу бу. Шайн чуьра зудабер лардан ца могуш волуш стаг дац. Шу кийрахь ревность ца хилар. ТӀаккха Делан Элчано хӀун боху хьажа? Хьо ялсамане гӀур вац ма боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо оха дуьнен дахь, Делан Элчано кхаъ баьккхина хьуна, хьо ялсамане гӀур вац аьлла. Ахь ламаз дарх, Делан Элчано хьо гӀур вац бохуш хилча, хӀун хуьлу цунах? Я Делан Элча харц волуш хьо бакъ хир ву? Делан Элча садикъул масдукъ ма ву иза. Бакъ хилла а волуш, бакъ вина а волуш. Амин аьлла, тешам аьлла, цӀе ерг ма ву иза. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Цхьа дош шегара олуш ма вац и, АллахӀ Дала цунна вахьйи тӀеоьссина, цо аьлла доцург бен. ТӀаккха вай мича кхача гӀерта? Хьайн Делан дуьхьа, хьайн чохь долуш долу зудабер сацадан ца могуш волуш волу хьо, нахана юкъа дӀа а хӀиттош, доккхий къамелаш мукъана ма дехьа. Хьо хьакъ долуш ма вац. Цхьаммо эр ма ду хьоьга, дӀавала, хьайн чуьра берш, хьайн йоӀ ларъе, хьайн йиша ларъе, хьо тхуна юкъахь латта, хьакъ долуш вац, хьо къонахий ду эр ма ду хьоьга цкъа мацца а. Я кхера хьо, я хьайн хӀусамнанах кхера хьо, дӀаваар кхера хьо. Адам ма ду иза. Дала цхьа гӀийла кхоьллина, цхьа пекъар ма ю иза. Хьуна хӀун дар кхера хьо? ДӀакъовлале. ДӀахьулъе. Хьайн гӀуллакх доцуш ма лела аларх дӀавуур ву хьо. Я хьайн бераг телефон проверить йича, бехк боккхур бу хьоьга. Доккха хӀума дац хӀара, субхьаналлахӀ. ГӀийрат ца хилара, иза гӀийрат йолуш йолуш йолу уммата, цуьнан йоккха хӀусам, общество, иза цӀена хӀусам хилуш ю. ЦӀена хӀусам хилуш ю. Зударий цӀена хуьлу, божарий цӀена хуьлу. ТӀаккха Дала цӀена болуш болу нахах къинхетам беш бу. Къинхетам беш бу. ГӀийрат дӀаяьллай, боьхалла адамашна юккъахь яьржаш ю. Ийман дӀадолу, боьхалла яьржаш ю. Шен чохь, шен бер мичахь лела, цуьнан тидам беш воцуш волу сага, иза ийман доцуш саг ву иза. Хьакхаг яц боху-кх ревность. Иштта цу акхарчах тарвина иза. Ревность йоцуш волуш волу стаг. Цундела, хьоме вежарий, хӀара сифата бусалба наха лардан дезаш сифат ду хӀара. ХӀокху сифатан тидам бан беза. ХӀара сифат бусалба нахагара дӀадала йиш йолуш дац хӀара. ХӀара сифат дӀадолахь, уггар хьалха хьан дезалан тӀе куьйгаш кхийда болалур бу, хьан сий бехдан болалур бу, хьан сий бехдича, хьан общество, цул тӀаьхьа хьан къам, цериг дерриг уммата иза бехдан болалур бу нах. Цундела боьрш волуш волу стага иза кийра буьззина ревность йолуш хир ву. Ревность йоцуш волуш волу стага, цунах къонах ала хьакъ долуш саг вац иза. АллахӀ Дала оцу ревностах ма дохийла вай. АллахӀ Дала вайна тӀедиллина долуш долу декхарш дӀахьошчарах дойла вай. АллахӀ Дала вай сий ларъеш, вай дезалш цӀано латтош, и ревность вай кийрахь йолчарах, бусалба нахах дойла вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ХӀара дӀа а яздина, юха хьалатор ю вай хаттарш дай.